Chyu Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalahpung Ginjaw, KBC mu na kyik hkai magam dap kaw na, KBC nsen mu na online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na, 2019 ning July shata 19 ya shani du hka lu la ai shiga ni hpe, ngai shi Law Hkum Jam Myet Mai kaw nna hti shana tang madun mat wa na re. KBC ningbaw American gumsam magam hte hkrum ai shiga. America mungdan USA State Department kaw nna woi awn galaw ai Religious Freedoms hpawng kaba hpe, 2019 ning July shata 16, 18 ya laman Washington DC hta galaw lai wa sai lam chye lu ga ai. Ndai Religious Freedoms hpawng kaba hta, Kachin Alliance, KA ningbaw, Salang Nsang Gum San woi awn ai hte, KBC ningbaw, Rev. Dr. Hkalam Samson, Sara Langjaw Gam Seng ni shang lawm lai wa sai. Zuphpawng hta nawku makam masham hta awm dawm n nga ai mungdan 166 kaw nna, dak kasa 1000 jan sa du shang lawm ai lam, zingri zingrat hkrum ai kaw na lawt wa ai ni, si hkrum ai ni a nta masha ni sakse hkam ai lam ni galaw lai wa sai hpe matut chye lu ga ai. July 17, 2019 ya shana daw, 4:00 kawn 5:00 PM laman hta, American gumsam magam, Donald J. Trump hte dak kasa marai 25 alak mi hkrum shaga nna, tinang a mungdan hta zingri zingrat hkrum ai lam, asuya kawn dip da ai lam ni hpe tang madun lai wa masai. KBC ningbaw Rev. Dr. Hkalam Samson kaw na mung, Kachin Hkristan ni hkrum sha nga ai mabyin mayak, makam masham hta awm dawm n nga ai mabyin lam tang madun ai hta. Reverend Sampson was going to make a comment for the group. He's from Burma. He's Kachin Christian, and they have suffered greatly there as well, and we've worked a lot with them. Reverend Sampson, you want to tell briefly your story? Yes. Yes, I'm president of Kachin Baptist Convention from Northern Burma. Right. And then as Christian in Myanmar, we are very being oppressed and tortured by the Myanmar military government. So, and then we don't have chance many for religious freedom. And also as all ethnic armed groups fight against to the central military government. So please, the American government focus on ethnic people and ethnic leader to get genuine democracy and federalism. It's very important for your help and your support. And then thank you very much for your sanction yesterday. Yes. It's very helpful for us. Yes, we did something. Thank you. Thank you. Appreciate it very much. KBC amu madu Uropa dan de kawan nga ai shiga. KBC amu madu Rev. Hpau Yawng Tu Mai, Sara Jan Sara Num Myi Tung Doi Mai hte Rev. Du Re Zau Hkawng, KBC USA amu madu ni gaw, Uropa dan de nga ai hpung masha ni hpe 2019 ning July shata laman sa du kawan n-gun jaw ai hkrunlam hkawm nga ai re. Hkawm sa kawan ai ten, Uropa dan kaw nna Wunpawng sha ni shanu nga ai mungdan shagu de hkawm sa n-gun jaw da lu sai lam. Grau nna KBC Denmark ni woi awn galaw ai Ginhtawng Jinghpaw laika sharin lamang hta, KBC makam hkringhtawng, KBC makam hkridun, Chyum laika ni hpe sharin ya lai wa sai. Sharin hpawng hta Denmark, Sweden, Norway hte Romania ni kaw na hpung masha ni shang lawm ai hte wu wu di di sharin hkam la lu sai lam chye lu ai. Ndai sharin bawngban hpawng hta KBC amu madu kaba hte KBC USA amu madu kaba yan hku nna, OKBC shawng lam masing ni hpe mung bawngban jahkum sutsup la lu sai lam matut chye lu ga ai. Mungmyit sinli ga nga hpung up sara ni a Chyum sharin bawngban hpawng shiga. Mungmyit sinli ga nga sa ja na hpung up sara ni a Chyum sharin bawngban hpawng hpe 2019 ning July shata 15 ya kaw na 18 ya laman, Mungmau ginwang Muse buga hpung hta galaw lai wa sai lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng a ga baw gaw, Yawhan laika daw kaba 10 hta mahta nna, sagu rem wa kaja, The Good Shepherd ngu ai ga baw npu hta hpung up sara ni marai 70 tup shang lawm sharin bawngban hkam la sai lam shiga na lu ga ai. Sharin sara ni gaw, langai Rev. Gumhtang La Myen, Myitkyina mare hpung, lahkawng Rev. Dr. Zinhang Laknawng, Jawng Up KTCS, Masum, Rev. Lahpai Zau Ra, Mungmau Ginwang hte sa ja na amu madu ni, woi sharin bawng ban sai lam matut chye lu ga ai. Manmaw Ginwang shiga. Manmaw Ginwang amu madu, Rev. Lazum Htun Nawng woi awn ai ginwang magam gun ni gaw, hka hpyen hkrum nga ai Mali Yang buga hpung hpe kawan n-gun jaw, ra ai lusha ni karum jaw ai lamang hpe, 2019 ning July 17 ya shani galaw lai wa sai lam chye lu ai. Lai wa sai bat lahkawng jan, Puta-o Naw mung hte Hkahku mung de marang nsim nsa htu nna, hka kaba ai gaw ya she Manmaw ga de du ai lam. Mali hka tung kaba wa ai majaw, Mali Yang buga mare gaw hka tsawmra lim hkrum mat ai re. Hka lim hkrum ai gaw anhte a hpung masha ni htinggaw 21 hte laga hpunau ni htinggaw 72 tup lawm ai lam na lu ga ai. Ndai hka hpyen hkrum ai nu wa hpung masha ni a ra kadawn ai lu hka lusha ni hpe sa du garan jaw, kawan n-gun jaw da lu sai lam, Rev. Lazum Htun Nawng Manmaw Ginwang amu madu shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.